Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 6 tarík Februari 2024. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Bangalor mazé manúic 82 zon, 82 zon faraiyé Mog bagi. Manúic inor uore kissú hotá. Ar zará saz saman kissú háli ók, dabba ók, ziín faiyé hoóra, híin Bangalor betiyar BJP ye loi giyé hoódde, yián bura hotá. Fóñti ar kissú gom laganir hotá kissú roiyé, faille fúniba, faille eri. Dec azator hotá, oinno oinno koumi hotá ókkol. Gotokailla 4 tarikká, 5 tarikká Tumburu gáñthir mazé hámla óiye. 4 tarikká Tumburu gáñthi, 5 tarikká Dheboinnar gáñthi. Iín BBC ye hoódde. Tumburu gáñthi azad óiyore fúrai zaigói baade Dheboinnar gáñthir mazé maramari cúru óiye. Bútor dahottí marer zettót tokoriban 82 zon manúic ekkule faraiyé gái, iín BBC ye hoódde. Koumete gaine bolot, iín nosine. Toi óite fare sine de manúic iín ottó za. Sinileyó októr uore yían dase gorí noó toóre ziyán gorá foittó. Kintu 14 zon maincóre dabai gorér Bangalor sorkare. Ar manúic inore zeéngorí fargara foré héngorí fargarar. Bormar mazé fargarai dibo, Bangladecót. Tumburur, Bangalor ekkán tumburu asé. Yíanor mazé hefazotor mazé raikké. Endilla bonduk uddá loiyóre dáiyoré faraiyóre aiccé dé foila mottá. En hoór. Iín Bangalor news ottí. Bormar BBC ye hotá iín hoódde. CCM buzáito sair. Ibá uggúa doóñr policy charges. Ónorare aijja hodin fán hoóidde hotá yíanoré kucíc gorá foribó, follow gorá foribó. Ki hotá yían hoódde óile, BBC ye Mog bagire dúi tuler, dúi tuler, dúi tuler, dúi tuler, endilla dúi tuler de, beci dúi tuler. Ítara Peluwa azad goijjé. En hoór. Foila foila Peluwa azad goijjé en hoiyé. Foila tiní partire dúi tullí. Mani saf sutura gorér diriya. Ar añárar maincé interview háre diyum, iín uddá nozané. Kiyá interview hoóde iín añárar Cáh Husén sáb loiyóre, Dhaktor Wakaruddin sáb, Allah rahmot, Allah rahmot gorók, bála bura íbaye zane, Allaye zane, mori giyói, Allah íbar guná hátare maf gorí douk, amin. Ar zedún báiyain giyói, añárar Jafor sáb, aró zeto dilla báiyain ókkol, edinna uggúa bái zole ziyata, ebbe azinna goippé, beinna meçit, asar rattot. Interview íbare diya foré de. Honnuare? Zibáye, zibár hotá fúne. Mani, interview dibar agottú hotá cíkai diya foré. Eén eén hoóis, tui eén eén fusár goris, aññí eén eén hoiyúm. Worna añárar, ar dase, Rohingya Temodor ofisor, ar dase, bekkúnor dhoóñr uore Bangladecór Jañça Buna TV ttu, Jomuna TV hoó né Jañça Buna TV hoó, íbattú fusár goijjé fán, añárar, ar dase Rohingya Temodor, zibár dhoóñr asé íbar akar ikar, íbar baddadar, íbar hontí aiccé, hontí no, híin uddá les gus no raké, algai tuillé de kiyá, ettefak no dúa. Mane ettefak no de. Aññí iín fusár gorí, tui iín fusár goríbi, aññí iín juab dim, hotá eddurór mazé samat, halas, yían endilla no de. Toi héndilla maincóre interview no ton sa. Ene? Toi BBC re uitará cíkai de Mog bagiye, Mog bagiye cúndor gorí gorí fusár goré, uitará tuli dóre. Foila hoódde, Peluware azad goijjí, baade hoódde ki, arekkán Honsór ekkán azad goijjí, yar baade hoódde ki, añára Foktu azad goijjí, Funaijjúa azad goijjí, de asé, ehón Busidongó fúrai giyói, ankarib, Monduyo fúraiyé, las gáñthi ibá, ar uggúa doin uggúa hon gáñthi asé buli hoiyé, fúrai giyói ankarib. Ére mazé uggúa interview diyé, yíanor mazé añára tofsir no tuli. Añí tofsir nize kúde no tuli de, e bagir dhoóñr guáiye uggúa interview diyé, háilla, 3 taríkka goré. 3 taríkka interview diyé, 4 taríkka zaiyére Tumburure maijjé, 5 taríkka zaiyére Dheboinnare maijjé, eín eriya hodún hísabe roiyé. Iín dui tulonor motolob, yíanoré ki gorédde? Azad no óibar age azad gorédde. Bangal zeéñtte azad óiye, Bangal zeéñtte azad óiye, Akashbani Kolikatattú elan goijjé dé hoóde Bangladec azad ói giyói, 90,000 fóuj dóra hái giyói. En hoódde yala Foccím Bongolor mazé Hindustanor fóujiye 90,000 fóujore de asé gírai di raikké. Bangladece azad no, zobordos lorai soler. Hín noromor halotot iriba dec. Ehón de dec beci tortor kontrolor dec ói giyói, samme zaiyére aró óibo endilla. Honikiye rahamot gorí añáráre citizenship dile hoódde dilo, noóile eilla tákon eri. Hindustanor Akashbani Kolikataye ceiña gorédde, hoóde Bangladec azad ói giyói, Pakistanor fóujiye hoóde átiyar féla diye, 90,000 fóuji dóra hái giyói, en ten hodún háwa diye. Toi fóuji zibá ziyót asé, híyan mazé durottí aigiyói, mumikká no óiya. Enor mazé uitará azad gorí félai faijjé, tokoriban 2-3 mac laiggé, 3 mac laiggé. 20-30 lak manúic moijjé, zetará moijjé ri. Yíaiyó, í hone goijjé dé Hindustane kélaiyé dé, policy ba hone kélaiyé Hindustan. Yá Bormar media zedún asé, ín bekkúne Bormar giya loiyóre kélar. Bormar Sai Kaunsil loiyóre kélar. Kiyá ítara abar 6 mac barái diyé, 3 bosór baade abar 6 mac baráiye dé. 2008-or UBD-r mazé duibar barái faribó de yían leká asé de, tará hoódde. Toi ítara 2008-or kanunor mazé duibar barái faribó de leká asé, yá tinbar baráiye. Toi tinbar baráile yían hontú ainné, hoóde zorurotor uore hamum fucái no fare de, hé andase baráiye buli buzíre hoór, hone hoódde tuáimora nai. Mog bagir, de asé, bagir dhoóñr zibá asé, íbaye hoóde, íba tálla baráiye de falla, ham no fucá de tálla. Toi kanun longon tará nize gorówa, maincé goillé mosibot deri roiyé. Tóile dui tulonor motolob ki? Age zanon. Ó, Cembreni ke Cembreni rinti hodún kedaiyóre, e hañsattú mariyóre hodún Hindustan fargai di. Mochúr ói giyé duniya gura Mog bagiye marer, Bormar mazé honó mikká tíyai no farer. Ibá ki dók dedde musolman tuáñrare. Mog bagiye marer, musolman honó mikká tíyai no farer. Ibá tuáñrare dók dedde, tuáñrattú dók ibá buzí fara foribó. Ene roi. Hé kulte fargai diyóre Hindustanor hóbore hóbore gorí félaiye, duniya agagura hóbor ói giyói. Yían to 1 mac 2 mac giyói. Abbar hodún faraiyé, abbar hodún diyé, abbar hodún faraiyé, abbar hodún diyé, duniya hóbor goródde. Apke ehón Bangalot hodún fargaraiyé. Arekka hóbor dhoóñr no né, étalla kunottí aiyóre ikká mari, 80 zonore ikká fargai diyé. Otoso marile honni mara hoóde hoi faro né, hé ottót ARSO, zehétu popular óiye ARSO. Hé ottór mazé Andangor gáñtire, Moloi Sidik sáb tará sairó dahottí giri, Allaye rahmot gorók. Dinor 8 baze fán giri doijje. Ó baze fán, 8 baze fán. Tarár maincé hoódde, añára to no dekí. Zará cóhid ói giyói, tarare Allah rahmot gorók. Toi baki zará basi asé, tarare decór ham goríballa Allah toufik douk. Amin. Dinor 8 baze fán fún gorédde, doór dór ginor eçé, añára mariyum né. Hóde hé no maijjó. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Moloi Sidik sáb tará no ar hodún. Ín ar hodún. Ar ek party. Toi hóde añára mariyum né? Hóde no, itar no maijjó. Mariyum né hóde raitor 2 baze itarattu gijjó óiye agagura. Óine? E 2 baze lota Hátto baze fán aró sówa baze ziíne beya beya hoi neli zargói. Gáñthir mazé uggúa manúic ó nái, duwá uggúa beçiyain ceçiyain asé. Murattú lami óre fílot zaiyóre kélar goi, beya dibolla hátiyar sára. Beggún neli giyói, itará sailé eçe baáre théki diyóre ek din dui dinolla doin mikká itará roi zaitoi. Mane, hodé no maijjó, mariyum né no maijjó, mariyum né no maijjó, añcco doicco baijjé. 10 bazer de ottót itará age er muter beya diya giyé, saádde eçe mare hátiyar dóijja dóijja manúic. Dóri. Hátiyar dóijja dóijja manúic, hodé maro dóro. E hotá iín buzáito saidde ki, yián buzonor mazé gom goríyore ano. Nizor koum ziín asó, oinno koume tohón nizoré azadi nodibó hísabe nizottú fúna forer, buzá forer dua. Tóile ehón zaiyóre gura koum thíyattí ze population, populari Mog ókkole hítarar koumoré daháiyore, añárar koumoré dhor lagaiyore gorér. Ar maroinna óile añcthowa baze fán añárar koume gíri dóriyore maitto buliyore sairó dahátte eto no lage, 1 gónta 1.5 gónta maille beggún fúrai zaitó goi, mori zaitó, sairó dahátte gíriyore. E bagiye maroinna ne yián só, hotá mazottú siri giyé. E bagiye maroinna ne só, maroinna óito buli sairó dahátte gíri dóri, dhufur, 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 accá, accá, maille fúrai. Yián dá dó guli hodún ogulti mare, tombur de boinna maze bole duizon mori giyói, ekzon Rohingya, Bangladecor ekule, Bangladecor tombur maze ekzon Rohingya, ekzon dase Bangladecor Bangali maiyafua. Morot uggwá Rohingya mori giyói, gór ekkán zoli giyói, hon fartir gin foijjé hoi no fare, toi yián endilla maroinna cúm. Toi maroinna óito sairó dahátte enggori gíri, durun, durun, durun mari fúrai félai no faitto. No, no. Uggwá manúic no more. Okulti mari kedai ere okul far gai diyé de. Kiyólla hóbor dhoóñr fán. Manúic maron no, hóbor dhoóñr ówa foredde, maincór monot mazé dhor gola foredde, dhor, dhor, zaré hoiyé dhor, hóuf gola foredde. Hóbor dhoóñr ówa foredde. Añáke e zagar mazé. Ó Rohingya ókkol, tuáñra de tuáñrar ginore koumore koume mariyore fúrai felor, ar híte itará no mari dóile íte itará mari fúrai feler. Inde solor de solor. Yar age yó onora hoi faro, uánti onse brem mazé RSO-r báiyain hodún zaiyore gáñthi dohól goittó zai, ín añára dohól goijjí de, háli gáñthi. Añára Mogore cáçai de ento hoil, ítara dhoóñr goi añctho doijja hottí mariyore añárare gíri doijje ento. Ín hodún hotá soli giyói age. Ítara hodún duk faiyé. Ítara manúiccín sún uwa mora moijjé. Ítarar gáñthi hodún dohól gorí, oul fatari gorí, boiyar uzan tuzan goríyore, ítarar kanseng gorór uore tuore uçí tarana marana gorí. Toi hodún manúic mari felailo Mog bagi. Mane, yar baade hítara dhoóñr goi hoódde añára Mog bagir loi hotá hoiyí, hítara tuáñrare ar no maribó. Toi tuáñrattú añárattú dec azad gorá foredde endilla ekkán hotá ettefak óiye en hoór ítara. Tóile hódi awaz dhoóñr gorí duniyai duniyai bisar fán gorí maincór monot dhor golai iín gorédde. Héçe uore zaiyóre zodi tuáñra hailla uore ze boinna gañthittí manúic ekule faraiyóre tuáñra deikkó, tuáñra íntu hodún furan bonduk, noya bonduk, za faiyó riya, Bangladecóre di felaiyé buli añára hóbor fai, Bangladecór BTR loi giyé buli. Ar dusara deki, uwa hodún duk faiyé de ín tuáñra dekór. Yar age RSO-r báiyain de. Tuáñra abbaró ken héçe endilla ekkán hóraf situation or mazé héçe zai, añára gari ekkán kobza goijjí de, gari yián añára loiyí de, bom ókkol faidde, óre zaidde, ín loi zargói de, ín saman faiyí de, Rohingya ókkol aiyó. Yián golot no hono, yián hoitó saidde. Foile hodún báiyain héinla goríyore, furan gáñthi kobza goríyore duk faiyé. Ar de boinna tumbur hodin temma. Bormá sorkare híinoré thaimma hísabe raikké dé. Thaimma hoóde híin zendila endila hóñc zaga noó. Militarir gáñthi. BBC ttu aijja yó hoódde. Mani militarir ekkán dase militari toiyar óde, militari ókkole beci bansal táke dé, militari, beci militari táke dé ekkán zaga, yíanor mazé kendilla óilo. Ar militari hoçé gelgói, 80 zon manúic, 82 zon manúic, zar zar bonduk loi tete Bangladecót gelgói. Ibá endilla ki óilo? Iín hodún hotá neela. Háir, hotá eddúr. Hotá de beci accíl, bec ói giyé hísabe no hoói deri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.